Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Malem kal ateta nggeluh rembak ras Tuhan, maka labo lit paksa-paksa termasuk si jadi perbebenta si ngolangi kita guna banci tetap nggeluh rembak ras Tuhan, bage pe ngaloken kata ras pasu-pasuna. E maka, jujurken Tuhan kesempaten man banta. Anem gia la jumpa pedempak ayo pulung ras-ras i bas rumah teman si enggo iaturken bagi sigelgelna. Tapi pedauh-dauh ingan kundul gia kita, banci kita ngerembakken diri man Tuhan, ras la sikurangi kehamaten kemulian si persembahken man Ia. Tetap sada pusuh ras ukurta ras semangatta guna kemulian gelarNa, bage pe ketena ateta ndatken kebenaran kataNa guna sigeluhken i bas kegeluhen enda. E maka, sangap si kira-kirakenta, sekalenda bekas penjujuri Tuhan, banci ka kita erperpulungen jabu-jabu. Mari dage, ersikap kita, gelah sibeketi perpulungen jabu-jabunta, perlebe sipenangkih pujinta man Tuhan i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 205, 205, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Rela min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda, nusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pebadia, o Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina bana alu kehamaten, mungkuklah man bana, kula tendi pe kerina, aloken katana ras pasu-pasuna, use kena banta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas keleng atendu si simpar man kami, kesetianndu njayam kami, ras lias ras perkuah atendu tetap njujurken kesempaten man kami, guna banci ngerembakken diri ku Kam, ras guna banci ngaloken kebenaran katandu, lako ipakeken kami bas kegeluhen kami enda raduken pasu-pasundu. Anem gia kami lit denga i bas perbeben kami, pandemi COVID-19 ras perbeben-perbeben si debanna. Semaka la kami jumpa pedempak ayo, tapi la e ngabat ngolangi kami guna reh ku adep-adepenndu, Tuhan. Bapa, terpuji Kam. E maka, nehenlah pusuh ras ukur kami, si tetap ersada ras semangat mpermuliaken Kam. Nehenlah ketedehen ate kami, guna ngaloken pasu-pasundu ras kebenaren katandu. E maka i bas kami ngoge katandu si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami pe, sambat Kam kami alu KesahNdu si Badia. Gelah banci tangkas man kami, ialoken kami pe ras itampung kami ku pusuh, ras ipakeken kami i bas kegeluhen kami enda. Semaka kedatan maka kami enda me anak-anakNdu, si ngaloken gejapken ngenanami kemulianNdu, kuasa, kekelengen, kesetianNdu, seh maka kami banci muji Kam tetap, subuk arah landek ras ende-enden pujin kami, ras alu erbage-bage pe si lakoken kami. Mari Tuhan, pedauh Kam pe perukun-perukun kami si labo ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami. Dingen Kam jinelah mereken kebenaran kataNdu man kami. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokensa. I bas Tuhan Yesus kami ertoto dingen ngadap man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, nats Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda ibuat i bas Masmur. Masmur bindu 149, Masmur 149 ayat 1 seh 3. Mari ras-ras kita mbuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras ka kita ngenensa natsta enda. Iogeken kami, bagenda me isuratken. Ende-enden pujin. Pujilah Tuhan. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsaNa si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersuraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen engkuit kulcapi. Enda me kata ndai, topikta sekalenda, e me, pujilah Tuhan alu landek ras rende. Cuah-cuah, salam sehat sekalian man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Situhuna, kesangapen ras kemalemen ate kal jadi sigerjangenta nggeluh i bas paksa genduari enda, adi sipejumpaken ras topikta enda, kerna uga kita muji Tuhan banci alu landek ras rende, ras make alat-alat musik i bas gerejanta. Engkai maka bage isingetken kami? Ndube paksa tenaga-tenaga misionaris sending maba Berita Si Meriah ku tenah kalak Karo, iberitakenna Berita Si Meriah e. Ras cukup luar biasa si ilakokenna mberitaken Berita Si Meriah e, termasuk juga pengentasan berbagai hal yang menjadi pergumulan si tangkas sanga si ndai, kebodohan, kesehatan, bage pe termasuk perekonomian. E maka, tenaga sendingta nai iherna Berita Si Meriah, idiriken sekolah, bage pe ibuka ka rumah sakit, bage pe ilakoken kursus-kursus pendidiken, bage pe ilitken tiga tempat perekonomian berkembang. E maka cukup luar biasa si ibaba sending Berita Si Meriah. Tapi lit sada sisi si jadi perenungen pergumulen man banta paksa si e, engkai? Sebab paham pietis si ibaba, si erbahansa tenaga misionaris sending curiga atas alat-alat musik si ipake kalak Karo. E maka, ndekah kal kita bergumul, maka enggo banci ipakeken alat-alat musik, apai denga ka musik tradisionil ku bas gerejanta dalam suasana ibadah. Engkai e, ya, salah-salah sisi mungkin erdandanken pengidah tenaga-tenaga misionaris ndube, maka kerina alat-alat musik ndai berdekatan dengan hal-hal, ya, maaf, ipakeken kami kata kiniperbegun. Agama si ndekah, tah kai gia deba, agama si pemena, istilah si ipake memageken enda. Janah ini memang cukup beralasan, beralasan i bas uga tenaga si ngidah engkai, sebab adi singet nai-nai kuga perangkat gendang Karo dirawat sedemikian rupa, labo saja ibersihken, tapi ada tata cara, ada upacara. silakoken guna perangkat gendang Karo ndai mage kin, janah paksa igunaken pe lebe, lit ka tata carana, lit ka liturgina. Bage pe kari kenca dung ipake terakhir, lit ka gendangna ka, buang sekali nina ka umpamana mage kin enda. Janah dekat kal memang ras kiniperbegun hal-hal tradisi, alat-alat musik enda. E maka ndekah kita pergumul, uga maka banci. E maka sempat ngenai lit aturen gerejanta si genduari mungkin lucu siakap, tapi erpalasken si ndai mungkin terterima teraloken kita. Seh maka adi nai lit jabunta kepaten igendangi, banci kena siasat gereja, kena penggembalaan, kena pengekepen ninta genduari, kena disiplin. Em de alasen kami ngatakensa, malemlah ateta genduari, genduari enggo banci sialoken e dengan bebas segala bentuk musik. Janah memang enggo banci sicerahi alu Berita Si Meriah, maka alat-alat musik itu adalah alat si banci sipulahi bas kiniperbegun nari, enggo dinai labo perangkat alat musik tradisional ngenca pe. Adi nini bulang kami nai, lit ka kebeluhenna, ia pande, tukang erbahan rumah. Ia lit alat-alat tukangna. Sope denga ia nai bengket ku bas Berita Si Meriah, alat-alat tukangna ndai pe dikondisikan sedemikian rupa dalam perawatenna, perawaten labo berarti ibersihken ngenca, tapi lit ka tata carana, lit liturgina. E maka labo sembarangen kami kempu-kempuna pe ndadapi alat-alat tukangna pe bage me gelarna nge kin. Jadi asal berkat atena menaken dahinna tah manteki sada rumah misalna, enggo ka lit tata carana, nggeleh manuk kange lebe, bas ia menaken ertukang, ras i je pe ihadirken alat-alatna ndai. Jadi, em mungkin banci teraloken kita kai alasen ndube maka awal-awalna bena-benana, gerejanta langa ngaloken alat-alat tradisi musik Karo ndai bengket ku bas gerejanta. Tapi puji Tuhan bagi si ingetken kami ndai, genduari enda, kecapi, gitar, sarune, gendang, penganak, keteng-keteng, surdam, sulim, beluat, tah kai deba nari, banci alat musik enda, enggo banci masuk ku gedung gerejanta pe, ras sipake jadi alat musik. Kami pernah idido mbabai kebaktin Minggu Budaya i Tanah Karo, Runggun Ketaren iakap kami sanga si ndai, i Jambur Sempakata Kabanjahe pernah kami idilo mbabai kebaktin Minggu Budaya ndai, sambil kerja rani ka pe sanga si ndai. Si menarik adalah mengiringi ia la organ, tapi gendang sarune. Gendang sarune, labo keyboard, labo organ, tapi sarune, sarune asli, gendang, gung, penganak, em si mengiringisa. Ternyata banci indah kal, ras akrab kal i bas cupingta pe, megikensa ras mpersembahkensa man Tuhan. Em ndai alasen kami ngatakensa, terpujilah Dibata ras malem ateta paksa genduari la lit batasen-batasen. Jadi, erdalanken si e, anem gia memang genduari kondisi pandemi Covid ka enda, gerejanta langa normal kal sidalanken, tapi tentu labo banci sikurangi ukurta make alat-alat musik. Janah sekalenda, tole isemangati kita arah Kata Dibata, ngingetken kita gelah tetap semangat muji pebilingken gelar Dibata, peganjangken Ia, sekalenda stressing alu landek ras rende, tapi alu make alat-alat bagi singetken ndai. Jadi malem ateta adi e isuruh. Janah catatlah, senina turang, adi isuruh kita muji Tuhan, adi isuruh kita landek rende, berarti isuruh kita ermeriah-meriah. Isuruh kita senyum tawa-tawa. Uga katawari banci kita senyum tawa-tawa, katawari kita banci meriah, e me adi sigejapken sangap kal kita i bas kegeluhen enda. E maka bas kalak Karo pe katawari kin banci landek-landek rende-rende, guro-guro wara on. Katawari ilakoken guro-guro wara on, salah sada si belinna e me dung peranin. Mahpah. Ma bage kin nanem gia, lit kerja tahun paksa beltek page, memang dekat denga ka dengan kepercayaan lama, sebab si ipake istilah mere page, ma bage kin. Maka taruhken kang lemang e, liris-liris e, ku sabah ah, i ja page ndai sangana beltek ia, gelah mbuah pagi-pagena, ma bage kin. Jadi la ndauhsa ka orang yang menyembah Dewi Sri, Dewi Kesuburan nda gelah mbur kerina, sino-sino mbuah ka kerina, bage kin. Tapi umumna enda me. Dage, adi isuruh muji ras mpeganjangken pemulian alu landek ras rende, berarti kita diingatkan bahwa kita sangap. Em lebe. Jadi pemasmur pe i jenda, em si isingetkenna, pujilah Tuhan. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, pujilah Ia tengah-tengah perpulungen bangsana si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersoraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen engkuit kulcapi. Jadi lit piga-piga poin i bas pengajuk enda ningetkensa maka sangaplah siakap maka Dibata si nepa kita. Si isingetken pemasmur ma bage kin enda. Sangaplah siakap kita erdandanken Tuhan si mereken keriahen. Sangaplah siakap kita erdandanken Dibata njujurken kemalemen ate man banta. Dage palas e, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka kita banci ersurak-surak rende landek muji Tuhan ras ende-endenta pe. Jadi guna si e, begitulah kondisi kita, tapi tentu labo mesunah, labo mesunah kai bas erti, apai denga paksa pandemi COVID-19 enda. Kuga nge kita nggejapken sangap sikerajangenta sementara kita ada dalam pergumulan. Mari siperdiateken, endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, nina pemasmur i jenda. Piga nge terbandu sur ende-enden si mbaru secara syair dan notasinya, lagunya. Labo terban tiap wari. Pengarang lagu pe cari inspirasi ndekah nge ia, maka kadang-kadang tenggelam kang ia, la lit ndarat karya lagunya. Tiba-tiba ndarat ka, tren ka, luar biasa ka i tengah-tengah masyarakat, ja pe endeken. Tapi la e gelgel, ma bage kin. Tapi labo banci lang endeken ende-enden. Kai si mbaru e? Si mbaru e adalah ungkapan syukur, pujian man Dibata, erdandanken kai, labo syair dan lagunya saja yang diminta baru itu, tapi penggejapenta kerna kiniulin Dibata mbaru. Karena karya Tuhan baru setiap hari. Sendah enda cukup luar biasa. Pagi mbaru ka karya Tuhan. Kedun mbaru ka. Em kerina alasan kita ngendeken ende-endenta. E maka bicara ke ende-enden e, ende-enden si ndekah siendeken. Tapi desken ende-enden si mbaru, karena alasan kita menyanyikan syair dan lagu itu hari ini, karena pengalaman kita bersekutu dengan Tuhan hari ini. E maka ende-enden si ndekah ndai pe jadi ende-enden si mbaru. Artinya, kita mengasah diri kita, sensitivitas kita untuk jeli menangkap kebaikan-kebaikan Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Termasuk di tengah-tengah pergumulenta pandemi COVID-19 enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, em si asah, e maka ula kal kecenderungenta nangkap si erbansa ceda ukur, tapi kecenderungenta untuk nangkap si mehuli i bas kegeluhen enda, ma bage kin, lit ilustrasi suruh ngingetkensa, ma bage kin, untung kalak Karo. Sada sisi lit positifna ndai, ma bage, lit positifna ndai. Engkai? Nah, guling ia, i, untung kal la kena kai pe, guling kal ia. I, luka nahina sada, i, untung kal sada ngenca jari-jarina. Begitu kepeken dia menyikapisa supaya jangan larut dalam apa yang tidak berkenan itu, lalu mengabaikan, melupakan apa yang kebaikan. Sebab maun-maun la bujur, la fair kita, ma bage kin, 10 jari-jari nahenta, sada tertuktuk, siwah lanai bo si inget sehat, bensuina siakap si sada ndai, ma bage kin. Ke pemasmur ngajuk kita untuk menyanyikan nyanyian baru. Uga e, mari sensitif kita nangkap kebaikan Tuhan dalam kehidupan ini. Senina ras turang, e maka mbaru ende-endenta tep-tep wari. E maka, pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsana si tutus. Di mana kita menyanyikan ini? Nyanyikanlah di rarasen, ya, bersaksi i tengah-tengah rarasen Tuhan. Ertina, sada sisi perlu ka kita metenget. Ola kari ban si ndeken ende-enden e tondel ka ukur kalak misalna, anjar-anjar ka, ola kari bagi mbereken mutiara ku babi, sungke-sungkena la iergakenna, ya, kin. Anem gia sebenarnya itu hak kita untuk mengekspresikan persekutuan kita dengan benar ras Dibata si sembah kita. Meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Sekali lagi, alasan kita bisa bersorak-sorai adalah malem kal ateta, bukan yang lain-lain. Bukan yang lain-lain. Marenda nari let cerita-cerita rusur tentang Kejadian. Mungkin sedikit guyon ya, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kebanggaan kita orang-orang di timur ini mencatatkenca. Lit turi-turin, uga si nepa manusia ndai, nina, nggiki nina. Pernah ijadikenna, nina, manusia. Ituangna manusia ndai, e maka sedemikian rupa, e maka enggo akap napas, bukana, nina, kepeken matah denga, nina. E maka mentar rupa daging kulana, em kalak bule, nina. Sedikit guyon, wage kin nina. E maka berikutna nina, ban matah si ndai, banna ka mulih, ituangna ka mulih, itasakkenna ka nina, jenari ban si ndai matah ipedekah-dekahna bukana kepeken enggo meseng nina. Em si berkulit hitam nina. Em turi-turin e, em gia dalam bentuk guyon-guyon, cukup luar biasa ini turi-turin, wage kin nina, si nepa sandang. E maka nina berikutna, tuangna nina, e maka ndai matahsa, si terakhir ndai mesengsa, e maka enggo pas nina, bukana pas kal pertasakna, em kita yang berkulit sawa matang enda, nina. E ka guyon-guyon, kepeken nina. Ya, cukup cara kita untuk membanggakan diri, tapi kepeken pemazmur ngajuk kita, bukan hal itu. Tapi si bansa kita berbangga karena Allah sang kali itu, Dialah menciptakan kita uga pe rupanta, mentar biring. Iya, ternyata kalak biring pe lit nge mejile kin. Lit. Berkulit putih pun ada yang cantik. Berkulit sawo matang juga ada yang cantik dan ganteng. Bage kepeken senina surang i bas ke. Maka kesangapen e bukan kita, tapi justru Pencipta kita yang menciptakan kita. Kepeken dalan-dalanta guna muji pebelinken gelar Ia. Alu bage, cukup kuakap cagarca kita untuk tetap tidak punya alasan untuk tidak bersorak-sorai, muji pebelinken gelar Ia alu landek ras rende. Saja sekali enda, imotivasi kita dage guna makeken kerina alat-alat ndai. I bas landek ras rende pake alat-alat, ya, si bas kalak Karo ndai mege kin. Lit catatan kami je sitik, kai e, adi nai erat dengan kiniperbegun. Enggo berhasil kita nangtangi si e, semaka kita tidak lagi curiga dengan alat-alat itu, sebab si pake guna kemulian Dibata. Tapi hati-hati ka. Lepas dari kiniperbegun, banci ka si pakeken erparasken keegoisenta. Ertina kai? Si pake alat-alat musik ndai ncidahken beluhta. Guna kai? Guna kemulianta. Inilah yang, ya, nangtang i bas sada yang tidak benar, tapi masih belum melakukan yang benar juga, nggih kin? E maka, erlatih kita bukan untuk permulian dirinta, tapi guna kemulian Dibata, gelah teridah maka semua alat-alat yang tercipta dari ciptaan Tuhan itu bisa dipakai guna kemulian gelarNa. Janah kedaten kita ipasu-pasu Tuhan i bas daya kreasi dan inovasi kita, sebab ibereken man banta akal budi, daya cipta. Anem gia daya cipta itu tidak sama dengan bahasa Ibrani bara yang dilekatkan kepada Allah dari yang tidak ada menjadi ada, mage kin. Genduari gia surdam, janari bas buluh. Buluh e me tinepa Dibata. La kabo sembarangen buluh nah ndai, mage kena di surdam. Beda ka ras suling. Beda ka ras suling. Surdam, beda ka, suling. Belobat, beda ka. Ngawanna ka pe, beda ka. Tapi kerina e tinepa Dibata. Keteng-keteng janari, kulcapi janari, sarune. Kayu kai e, sulantam. Kayu selanta me ndai megi kin, me kayuna ndai, la buka kerina kayu. Tapi kerina i berasal dari ciptaan Tuhan yang ternyata i bas kita mengasah potensinta, akal budi, daya cipta karsa si titipken Dibata gunaken mengkelon ndai, banci kepeken erbuahken alat-alat musik yang bisa kita pakai untuk mempermuliakan asalnya, yaitu penciptanya Dibata. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka, ayolah kembangkan dan asah potensi kita, daya kreatif kita, kreativitas kita si kembangken enda, berinovasi kita, ya, seh maka la kal bo salah. Tapi la kita ernalem tetap man gendang Jepang nina, nai mo ka sikataken keyboard KN 2000 ras genduari si debanna kerinana si enggo muncul. Adi 90s i ka nai tren lebe je mage kin enda. Ia, baba kami ndai gendang Jepang nina anak beru e mage kin enda. E maka ula lebe kita mulih. Tapi lagi enda gendang adat, tapi aturken kami kari Ulu Ratu nina anak beru e, gendang Jepang nina. Ya, oke-oke saja, kenapa tidak? Karena itu cukup mudah juga, denanken alat-alatnya sudah dikemas sedemikian rupa, seh maka, ya, la mesera kal, anem gia la pe mesera ningen e, mari kita hargai yang memainkannya, bicara la pe mesera ini labo kerina beluh. Labo kerina beluh, mage kin, sihargailah, mage kin. Tapi ateta ngatakenca, ternyata masih banyak alat-alat lain yang boleh kita pakai untuk muji, memuliakan Dibata. Bagi si ingetken ndai, pelobat, surdam, sarune, ya, keteng-keteng, kulcapi, ya, sulim, ya, ras mbue denga i bas si banci ilakoken kita bas kalak Karo cukup luar biasa. Langa di bas daerah si deban, bulung-bulung pe, beluh kai ia, bulung-bulung. Sarune ndai sada nari me, kayuna payo, edi, kayu selantam, mage kin enda. Tapi lit anak sarune ndai, lit ka man buaten i bas bagian dari tualah nari misalna ndai, mage kin enda, cukup luar biasa banci sikembangken kerinana, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, lanai lit alasenta untuk tidak memuji memuliakan nama Tuhan dan untuk mencidahken kita bertanggung jawab atas daya cipta karsa, kreativitas kita ras banci kita berinovasi, guna banci memakaikan beragam alat untuk kemuliaan Tuhan, e tandana kita bertanggung jawab. Jadi mari sikembangken ras cuba, ya, dalam keadaan normal kali Minggu Budaya, banci kali sipakaiken alat-alat musik enda guna kemuliaan Tuhan, tandana kita gejapken kesangapen geluh surak-surak i adepen Dibata sebab Ia si nempa kita, Ia si masu-masu kita, mengkondisikan kita katawari paksa pe gejapken kesangapen e. Cuah-cuah Dibata si masu-masu kita. Amin. Kentisik kal lit PR-ta i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda dalam bentuk aksi nina, e me, cubaken sidata kai-kai saja si berhubungan ras alat musik si berciri khas Karo si lit i rumahta. Nah, si lit i rumahta. Ntah pe si banci kita makekensa, si beluh kita makesa. Adi aku ersurdam, ersulim la gia mejilesa kal beluh nge aku, ersarune pe, ya, la bagi penarune kal beluh nge. Adi ergitar sitik-sitik. Di si debanna, ya, mungkin, ya, masih harus belajar lagi kira-kira. Kita kerina kai nge kebeluhenta, cubaken senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Em PR-ta enda, janah cubaken kari, ya, anem gia enda keadaanta dalam ibadahta pe dalam suasana live streaming, tapi siarihken gelah i bas Minggu Budaya kari radu ras kita make uis Karo ras alat musik Karo. Sicobaken pagi sirencanaken enda paksana kita bermusyawarah sidi jemaat mage kin. Mari sibereken usulen-usulen, ya, gelah banci sipersada arihta guna ngelakoken kai si jadi tanggung jawabta enda. Tek kari arah e reh tergejapna man banta kesangapen, dingen reh terpujina gelar Dibata arah kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ngingetken kami katawari paksa pe gelah nggeluh, muji peberingken gelarNdu esurak, rende ras landek. Janah e banci adi kami nggejapken kesangapen. Janah kesangapen e katawari paksa pe jujurken kami, Tapi la banci lang kami melatih diri sensitif menangkap kiniulin-kiniulin si ibereken Kam i bas kegeluhen enda. Seh maka katawari paksa pe lit dalan kami ersurak-surak mpermuliaken Kam, ras Kam pe enggo mereken daya cipta, akal budi i bas diri kami enda si kembangen kami, seh maka banci berkarya kami dalam bentuk-bentuk alat-alat si banci pakeken kami guna kemulian gelarNdu. KesahNdu si Badia mpengasup kami, nggeluhken kataNdu enda i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna senina turang, maka i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 343. 343, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si tawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehen ni kami. Wari-wari, si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahken kami anakNdu. Labo kapun enda metunggung, persembahken si enggo pulung. Ajari kami gelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage, o Tuhan, persembahken kami anakNdu. Labo ban beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepen. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahken kami anakNdu, guna pebelangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahken kami anakNdu. Labo kapun enda metunggung, persembahken si enggo pepulung. Ajari min kami gelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Sangap kal kami erdibataken Kam, o Bapa kami si i Surga, si nepa langit ras doni, si nepa kami enda. Janah Kam enggo njadiken kami tinepaNdu si muliana kal. Lit kengasupen, rukur, kepentaren jujurken Kam man kami. Ras paksa e ipakeken kami bas kegeluhen enda, kreatif kami, beluh kami berinovasi i bas kerina dampar kegeluhen, seh maka i bas kerina paksa-paksa tetap jadi kesempaten man kami guna ncidahken kiniulin kegeluhen kami. Janah i bas si e, subuk arah dahin usaha ras kerina aktivitas kami, kedaten kami lit i bas pasu-pasuNdu. E maka meriah ukur kami lit tetap dalanna kami muji pebingken Kam ras ngataken bujur. Paksa enda pe igejapken kami kesangapen, banci kami mereken persembahen guna kemulian gelarNdu, kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu pe. Endesen kami tole kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina aktivitas kami. Gelah e kerina banci ilakoken kami alu muji peming gelarNdu, tetap ngakuken kiniulinndu si enggo ibereken Kam man kami, si banci ikembangen kami alu maksimal. Tek kami Bapa i bas e, la kal kami kekurangen juru kemalun, tapi simpar kami seh maka banci necarken pasu-pasundu pe. Jenari Tuhan, i bas paksa enda toto kami ku Kam kerna perdalanen gerejandu, gelah i bas kerina kegiaten-kegiaten si lakoken pe banci tetap ncidahken surak-surak si mulia mpermuliaken Kam, peganjangen Kam, alu makeken alat-alat musik pe, bage pe aksi-aksi termasuk landek mpermuliaken Kam. Pasu-pasu Kam anak-anakndu si sedekah enda enggo melayani, baik sebagai organis, pianis, pemusik kami, bage pe si gelar kami pemimpin ende-enden kami, song leader, bage pe si ngaturken kerina ende-enden kami. Bapa, layar medu-medu ras gejapna e desken persemin si merim ku Kam, ras pegejapken man bana bas ia memuliaken Kam arah kebeluhen si ibereken Kam man bana. La erkurangna bas dirina, tapi ertambah-tambah kepentarenna. Janah pasu-pasu Kam pe program gerejandu, guna mengembangken alat-alat si banci ipakeken kami guna kemulian gelarNdu. Ras makeken pe warisen-warisen budaya, guna ngeriahken ukur kami adep-adepenndu, terlebih guna mpermuliaken Kam saja. Pasu-pasu Kam program-program kami si bage rupana. La kami lupa, Tuhan, notoken teman-teman kami si lit bas penakiten paksa genduari enda, pepalemken Bapa. Bereken semangat, janah tek kal kami Kam banci menyempurnaken kesehatenna. Totoken kami pe pergumulen kami tetap ku adep-adepenndu. Virus COVID-19. Proses vaksinasi berjalan dengan sukses tanpa efek samping. Janah iher si e tetap kami dalanken protokol kesehatan. I bas pasu-pasundu erbuahken terputus rantai penularen virus COVID enda, seh maka nangtang i bas pergumulen. Bage pe perbeben si debanna endesken kami ku bas tanNdu. Peralin bangsa negara kami, pemerintah kami, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Bage me terusi kami kegeluhen enda, metenget megermet kami nangkap kiniulinndu, maka i bas si guna-gunana pe meriah ukur kami, sebab sangat igejapken kami, kami nggeluh guna kemulian gelarNdu saja. Puji Kam Tuhan, enda toto ras persembahen kami, isehken kami ku Kam. I bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak mbah kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerinana, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, tetap muji pebelingken gelar Dibata, sebab sangap kita, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu berikutna, Dibata tetap njucurken kiniulinna man banta. Amin.